Raz, dwa, trzy, Baba Jaga, Doom 4. No. Żart zaliczony, ja jestem Niklaus, to jest Doom. Co mogę więcej powiedzieć? Kontynuujemy, moi drodzy, bo jest dobrze. Zacytowałbym, ale nie musiałbym użyć brzydkiego słowa bardzo, a nie chcę. Dobra. Tutaj jest łazik. To może być Mako z Mass Effecta. O, a klimat jest jednak. Ci, co się bali, że nie ma w ogóle, to się niepotrzebnie bali. Klimat jest. Główne zasilanie wyłączone. Wszystkie wejścia nieaktywne. Czyli lipa. O! Dup. Dup. Ciul. Pyk. Ale to jest piękne tutaj. O! Fireball! A! Główne zasilanie wyłączone. Wszystkie wejścia nieaktywne. Te takie dymy tutaj wolumetryczne to jest bajka. To jest mega. Mega piękne. Główne zasilanie włączone. No i jest, dobra. Wierzę w uczciwość. Zwłaszcza w ostatnich chwilach przebywania na tym świecie. A to jest jakaś Wszystkie przerobiona babka. o ofiarach z ludzi, piekielnym portalu, demona są prawdziwe. Bracia i siostry, cieszcie się. Postaniecie się pierwszymi. Zasiądziecie tak jak ja pośród demonów w nowym świecie, który dla nas stworzą, zaczynając Dupcy. od teraz. Oliv, to jest ta baba, to jest ta. Ona wygląda jak ta aktorka brytyjska. Nie przypomnę sobie teraz jej imienia i nazwiska. Ale generalnie tak wygląda. Wierzę w uczciwość. Dobra, będzie dupczyć. Zwłaszcza w ostatnich chwilach przebywania na Co tym to jest? świecie. Ulepszenie stroju Pretora. Wszystkie plotki o ofiarach z ludzi. Piekielny portal. Automapa pobrana. Ło, patrzcie jaki... Łoje, jakie to jest duże. Bracia i siostry, cieszcie się. Dobra, siostry i bracia. Wierzę w uczciwość. Zwłaszcza w ostatnich chwilach przebywania na tym świecie. Gdzie... One gadają chyba mi w głowie. Są prawdziwe. Bracia i siostry, cieszcie się. Brothers and sisters. Pierwszymi zasiądziecie tak jak ja pośród tu. demonów w nowym świecie, który dla nas stworzą, zaczynając od teraz. Zaś wszystko co złe to się dzieje z kuli baby. Wierzę w uczciwość. Zwłaszcza w ostatnich chwilach przebywania w tym świecie. Głos mnie Wszystkie plotki prześladuje o dosłownie. w piekielnym portalu, To było fajne. demonach są prawdziwe. Bracia i siostry, They are cieszcie real. się. Postaniecie się pierwszymi. Zasiądziecie tak jak ja pośród demonów w nowym świecie, który dla nas stworzą, zaczynając od teraz. Babo, być cicho, ale... Głosy w głowie, dokładnie. Wierzę w uczciwość. A tamten w Zwłaszcza firebole ciepie. w ostatnich chwilach przebywania na tym świecie. Piekielny portal. Opętany saper, nowy potwór. To jest dobry bajer, żeby nie było... O ty gnoju. Demonach są prawdziwe. Żeby nie było, Bracia że i znikają czy siostry, coś, to cieszcie się. się spopielają. Demoniczna obecność wysoka. Blokada mocy. Już nie widzę. Muza się rozkręca.
od zadka. O! Mogę ulepszyć broń. Wow, wow, wow. Brak demonicznej obecności. Blokada zdjęta. Zajebiste. Można kucać, ale nie ma nóg. A mi się wydawało, że w becie były nogi. Może nie mam takiej opcji włączonej. Ale nie ma nóg. No nie ma. Ale w trójce też nie było. Tu jeszcze nie. Wpis do kodeksu. Cenzasem. To źle powiedzieli. To powinno być cenzusem. Okej. Dobra. Pam bida bum pa pi pa di baba pa pa di baba. Co to? UAC jest szczególnie dumna ze swojej rosnącej bazy. Czyżby to była... Co roku wyszukujemy Aha! najlepszych. Chcesz awansować? Podjąć nowe wyzwania Biła. więcej niż pozwalasz sobie w najskrytszych marzeniach? Porozmawiaj z przełożonym i dowiedz się, czy spełniasz wymagania tegorocznych żniw dusz. Biorąc za pomocą G. Wymaga paliwa. Okej. Dobra. UAC. Świat na nas liczy. Jak to bardzo jest? się poświęcisz? A, to jest taka stacja do leczenia. Jak bardzo ja się poświęcę? Ja bym chciał jak najmniej. Hono! O! Fantastycznie. Tylko szkoda paliwa na takie pyrtki. Powiem wam. No oczywiście, że jest zaskryptowana, no bo to by dobrze nie wyglądało, jakby tak się tą piłą żnęło, tylko... Niemcy będą mieli zieloną krew. No jeśli to w ogóle w Niemczech wyjdzie. Pozdrawiam cię, Gardas, również serdecznie. Odmowa dostępu. Wymagane rzuty A ty mi poziom dupcy. dostępu. Odmowa dostępu. Wymagany żółty poziom dostępu. Mhm. Czyli co? Czyli gówno. Odmowa dostępu. Wymagany żółty poziom dostępu. Czy są pięści jako broń? Nie. Mamy... Znaczy, mamy piłę i możemy... Możemy walić z kolby. Ała. Moja głowa odpadła. Tak wyszło. A ja mam w ogóle, mogę sobie ulepszyć broń. Sobie ulepszyć pompkę. Strzał wybuchowy. Aha, bo to jeszcze ma się dodatki jakieś i każdy dodatek się jeszcze ulepsza. Okej. To ja sobie wezmę to. Dobra. Będzie większe boom ze strzału, co robi boom. UAC jest
twojej rosnącej bazy. Wow, Potrzebujemy najlepszych. zajebiste. Chcesz awansować, podjąć nowe wyzwania i osiągnąć więcej niż pozwalasz sobie w najskrytszych marzeniach? Tak se. Porozmawiaj z przełożonym Tidowic. Działa to. Chyba działa. Jak on mu tak wyrywa tą rękę, to ja mam cały czas wrażenie, że on zaraz będzie krzyczał ten tekst z tego filmiku słynnego na YouTubie. Kurwa! Złamałem rękę! Jednak nie. Paliwo do piły, ale mam... Pol. Nie, nie, rękę. Ja mówię o ręce. Dobra. Pu. Blood. Tu w tym miejscu jest ten klimat Duma 3. To jest ta klaustrofobia. Tylko, że na przykład tu już widzimy je, nie? To nie ma takiego strachu, nie? To nie jest Alien Isolation. Na pewno będą podobieństwa do tych Wolfów nowych, bo to jednak ten sam silnik i te same studio. Odmowa dostępu. Wymagany żółty poziom dostępu. Okej. Wejście zawarte. Demoniczna obecność wysoka. Blokada w mocy. No, high as hell. Dobra, uwaga! Demoniczna obecność wysoka. Blokada w mocy. Jestem takim twardzielem. Rozdeptuję głowy, sram im w ogóle do buzi. Psuję im serca. A to oni się teraz dopiero irytują. Lol. Brak Moje oczy. demonicznej obecności. Blokada zdjęta. To jest normalnie, to działa na takiej zasadzie, że tu co chwila dochodzicie do takiego miejsca
gdzie mózg totalnie się wyłącza, tak ze wszystkich innych rzeczy i skupia się tylko i wyłącznie na walce i... Fajne. Fajne. Dyn się snuje. Tutaj taki schemat widać dość dobrze, że idziemy, nic się nie dzieje i jest arena i walimy, wiecie. Doładowana seria. Tak, bip, jeb. Aha, ja muszę się przełączać na R. Że tutaj mam co? Tu jest aha. Tu mamy doładowaną serię, a tam mamy wybuchowy. Spoko, bo jakby można było mieć dwie jednocześnie, to by było za łatwe. To jest dobre. Trochę strachłem, powiem szczerze. Znaczy spodziewałem się, ale mimo wszystko. Jak to działa? Zajebiście. Ja nie chciałem ładować, chciałem tutaj. Jep. Haha, jak wrócił do włazu. Perfekta. Immobile. Można już? Przyznano dostęp. Yeah. Witaj w instalacji UAC na Marsie. Zbudowana jest ona w basenie uderzeniowym Hellas Granite. Ten super nowoczesny obiekt górniczo-badawczy pozwala nam codziennie poszerzać granice wyobraźni. Jesteś naszym cennym pracownikiem, a twoja lojalność to coś więcej niż tylko oddanie UAC. To poświęcenie się ludzkiej przyszłości. Dziękujemy za twoją służbę. Nie ma sprawy. Koło broni, przytrzymując Q. O, jakie fajne. Ciężki karabin szturmowy. W multi to miałem, fajne. Pracownicy UAC muszą poddawać się badaniom dającym gwarancję, że ich możliwości produkcyjne nie uległy degradacji. Śluza zawarta. Cykl śluzy. To nie brzmi dobrze. Cykl śluzy. Nie to... to. O! Co to za tarcza? Lego. Opętany ochroniarz. Bydlak ochroniarz. Jeb.
Co to jest? Ej. Lol, ej, gołymi rękami bije. Ło, rozrywałem mu głowę na pół. Serce mu wyrwałem. Czemu też? Ło. Co to jest? Szał. To był chyba prawdziwy szał pał. O, muza taka do klimatu konkretna. Pasuje. Kolczasty kastet. Jedziemy. Do mnie, moja desko. Oświetlenie w ogóle, no grafa jest mega. Grafa jest mega, hiper, super. Duper. Pan co, zasnął przy pracy. Jaki nieczuły. się ześliz. Blokuje ci dostęp do skanera obiektu. Przyjdź do terminalu Wegi, a dostaniesz, czego potrzebujesz. Brzmię terminala Patryka Wegi? Terminala Legii. Warszawa. To jest fajne, bo to widać rodowód trochę konsolowy tego rozwiązania, ale nie uważam, żeby to było coś złego. Podejrzewam, że piwa mogą nie mieć. Kurde, ja cały czas przełączam te... No pa. Czy to wybucha? Nie, to jest widocznie puste. Wlazłem na okno i... W ogóle poziomy są takie rozbudowane dość w pionie, w poziomie. Znaczy wchodziło mi o pion bardziej, w sensie wiecie, że tego w Doomie wcześniej nie było. Teraz można robić takie triki. Wskakujemy jak w Crysisie bez mała. I idziesz, gościu. Ło, jak super, nie? That's quite a view. Jak to mawiają anglosasi? Ło, shit. Tyle ze mnie zostało. Skok niewymierzony. Ale oczy bolo. No najlepsze, że on w powietrzu już umarł. Taki po prostu był pęd, że on tego nie wytrzymał. Makabryczny, moi drodzy, makabryczny. Teraz prosto do celu ładnie.
Dobra, teraz no. Jak tam przejść? Kurde. Ja muszę wejrzeć sobie. Cel jest tak daleko bardzo. A bokiem normalnie, aha. Jak zwykle chciałem utrudnić. Niepotrzebnie. Wow! Kurwa! Strachłem troszkę. Zespawnił jakiś demonidas. Hua! To jest mega, to mi się chyba nie znudzi. Złamał rękę. Zadbali o fizykę i odzorowali grawitację na Marsie, czyli że co ma być? Mają w próżni furgać i jeść jedzenie z tych stópek? A, umią. Kurde. To był taki oczopląs, że masakra. Ale fajna masakra, żeby nie było. No, epileptycy to... Nie, to makabra. Mi oczy wypływają. Lol. Wyciągnąłem chipa z tego, z hopa martwego. Odporność środowiskowa. Wybuchy i tak dalej. Systemy nawigacyjne, system wyposażenia. Działania wzmocnień. No. To tak średnio. Ja bym se to wziął chyba. Aha, nie stać mnie, sorry. Stać mnie ino na te. Dobra, to dam se to. Kupiono. Fajnie. Ulepszyłem sobie przy pomocy chipa mój skafander. Nano skafander z Crysisa. Pewne skojarzenia są jak najbardziej na miejscu. Elitarna straż. A bo tu mamy fajnie o wrogach wszystko. Potwory. Diablik. Opętany żołnierz. Oni byli w trójce. Opętany. Takich chyba nie było. Opętany saper też nie było. Opętany ochroniarz. Ochroniarz bydlak. Chyba nie było takich. Jest o artefaktach. Samouczki. Fajna nazwa. Diablik. Diosek jeszcze gdzieś. Do dioska. Diosecki pierunie. Dobra.
Ciekawe, że będzie czort. I bies jeszcze powinien być. Strasznie mi się ten design podoba. Taki, kurde, industrialny, technologiczny, laboratoryjny. Światełka, ciulstewka, odblaski, jakieś takie te... Bardzo mi się to... O, mega. To prezent. Weź go. Szefie, Da ci siłę. to jest małe oko Pomoże Saurona. ci w podróży. Jeśli tylko przetrwasz nagły napływ mocy. Ja nie przetrwam. Podtrzymaj pistolet. Na stałe zwiększa maksymalny poziom zdrowia, poziom pancerza. Permanentnie zwiększa ilość miejsca na amunicję. Sobie zwiększę zdrowie. Permanentnie. Przyjąłeś właśnie do organizmu czystą energię Argentu. Zdaje się, że jesteś Argentu? kompatybilny. Odblokuję dla ciebie pozostałe komórki. A czy robot do mnie w gada? obiekcie. To jest get. Vega, daj mu to, czego chce. Dub to jest get z Mass Effecta. 61 337 członków UAC. Ło kurwa. 81% obiektu jest zamknięte. Obecność demonów w instalacji na Marsie przekracza poziom krytyczny. Według wpisów doktora Haydena inwazja rozpoczęła się w obiekcie Lazarus. Jak się zdaje, uwolniona została piekielna fala, która zmieniła 64% pracowników UAC w potwory, które spotykasz podczas wędrówek po instalacji. Shit. Reszta zginęła z rąk demonów uwolnionych z cel przez Olivię Pierce. Aha. Myślę, że powinienem przeprosić za to, co się tu stało. Niektórzy moi pracownicy nieco przesadzili. Główną winowajczynią No. jest tu Olivia. I sądzę, że będziesz musiał prędzej czy później się nią zająć. Możesz nie popierać naszych badań, ale zrozum. Wykorzystaliśmy piekło i jego zasoby, gdyż leżało to w interesie ludzkości. Obecne wydarzenia w obiekcie to koszt postępu. Nie ma to jednak teraz znaczenia. O nie. W odlewni ma miejsce awaria. Regulatory zostały zniszczone, co spowodowało destabilizację temperatur rdzenia. Przejęły sąsiadujący obiekt. Jeśli turbiny wentylacyjne nie zostaną ponownie włączone, żaden z nas nie przetrwa stopienia reaktora. No. Nie ma miodu. Powiem wam. Przynajmniej nie oszukują. No i udało mi się zrobić level. Nie zrobiłem jednego wyzwania. Nie znalazłem ani jednego sekretu. Jaki ja jestem nieuważny w ogóle. Masakra. No. Jak tam wasze wrażenia w ogóle? To jest pytanie do obydwu w sumie. Grup widzów. I na Hitboxie, i na YouTubie. Jak tam wasze wrażenia póki co? Moje są, nie wiem czemu, tak mi się wydaje, najlepsze stwierdzenie, jakie tą grę opisuje, to jest przyjemna. To się po prostu przyjemnie gra. Fajnie się urywa głowy, ręce, serca, rozpoławia, tak, rozrywa szczęki, rozdeptuje mózgi, rozczaskuje o posadzkę. Bardzo to jest takie satysfakcjonujące. Katastrofa. Właśnie, bossów trzeba obadać. Mamy jedno ulepszenie. Do karabinu? Jeszcze nie. Do pistola? Ulepszymy sobie pistola. Znaczy, no wiecie, no fabuła w Dumie, no wiadomo jaka będzie fabuła w Dumie, no. Piekło się otwarło, wyszły diobły i ten problem jest duży. Tak.
To było do przewidzenia, no. Nawet... Dodatkowy proces diagnostyczny aktywnego stroju Pretora wykazał, że mogę przyspieszyć ulepszanie twojego arsenału, mierząc twoją skuteczność bojową. Dodałem jej wskaźnik do wyświetlacza w twoim hełmie. Obiekt nie pozwoli ci wejść do pomieszczenia z turbiną, dopóki nie odniesiesz demonicznego Co to zagrożenia za wokół. szatanizm? Nasze systemy bezpieczeństwa nie mogą zostać pominięte. O, ale tu jest super. Patrzcie na to. Normalnie ja się czuję jak na Śląsku. Mega. Mega. To na Śląsku nie ma demonów. Przynajmniej nie spotkałem. Dobra, ja tam zaraz wrócę. Kurde. Tam też jest kolega. Jeps. O. Trzymajcie się, trzymajcie się. To wyciek gazu. Kojarzę. Kojarzę gościa. Strujeczki. Odmowa dostępu. Kto musi spać, to życzę dobrej nocy. Jest godzina 5:03, także to jest dość zrozumiałe. A! Parzy! Uwaga, temperatura rdzenia rośnie. Ej, a może ja bym tam wrócił, bo w sumie ta mapa jest wielka, a ja tak... Kurde. Czuję, że ja tu coś omijam. Być może ważnego. Luneta taktyczna mikrorakiety. Yes, please. Bo tutaj tu jest, no ten poziom jest bardzo duży, z tego co widać. Dobra, pójdę najpierw tam. Przeskoczę? Niekoniecznie, ale kompensacja była. Patrzcie jakie ładne, nie? No powiedzcie kurde, że graficznie nie jest bomba. No super. Bethesda jak grę wyszmaruje, to nie ma. To tamto. Żeton pretorski. To jest do ulepszania ludzika, ale to jeszcze mam za mało. Tu warto nie tak tylko napierać, ale też czasem połazić, jak widać. Można znaleźć fajne rzeczy. W ogóle sprytnie są te półeczki, gdzie można wejść podświetlone. Żeby nie mieć jakiegoś szczególnie wielkiego problemu. Oj. Brzydko, no ale dobra. Aha, bo to mi było tylko potrzebne. Ja, rycy już. A, umarł. Sorry. Ej, znalazłem sekret.
Znaczy tym sekretem jest pancerz. A ja już mam pancerz. Jak on będzie fapać? A on już chyba nie chciał. Takie mam wrażenie. Biorąc pod uwagę, że nie żył. Zaraz. Ja się teraz trochę potraciłem. Stąd wziąłem cipa. Co się zacipuje nim. Dobra, to jest secret. Ja bym chciał tam. A, dobra. Ciap. Ha! Dobry bajer. Powstrzymano wyciek gazu. Aha. Będzie akcja. Wow. Padalce. O! Tam jest jakiś lepszy szwagier. Znaczy... O kurde. Piekielny burzyciel. Jego supermocą, zakładam, jest burzenie marzeń. Demoniczne mniejsze o 25%. On zabiera marzenia ludziom. Dobra. Fajnie tutaj ciecze jucha. No zresztą cel jest zniszczyć gniazda juchy. Nomen. Tu byliśmy. A, no i teraz trzeba by iść do tego głównego pomieszczenia. Ha! Szwagier. A, tam byłem. Dobra. No. Ja bym sobie tutaj, moi drodzy, zatrzymał. Ten odcinek zakończył. I poszedł spać, bo jest 10 po 3, a ja jeszcze muszę to wrzucić na YouTubka. I wyspać się trochę, bo chciałbym to za dnia kontynuować. W miarę możliwości. Także kto dotarł do końca, to bardzo dziękuję za uwagę. Można zostawić łapkę w górę i widzimy się w następnym. Pa, pa.